اللهم لا إله إلا الله الشرف والدرجة العالية رفيع بعث المقام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، حيث قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Rabb semesta alam, yang telah memerintahkan kita untuk senantiasa meningkatkan kadar ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hari ini hari Jumat yang merupakan hari yang penuh dengan keberkahan. Kita diperintahkan untuk bersalawat kepada Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Ada sebuah hadis yang menunjukkan keutamaan bersalawat kepada beliau dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alaihi wahidan sallallahu alaihi wasallam." Barang siapa yang bersalawat kepada satu kali, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersalawat kepadanya 10 kali. Masyaallah muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada tahun kedua Hijriah terjadi suatu perang yang sangat besar yang dinamakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan Yaumul Furqan, yaitu perang Badar, di mana kaum muslimin dengan jumlah yang sangat sedikit, persenjataan yang sangat terbatas, harus melawan 1000 pasukan Quraisy, harus melawan 1000 pasukan kaum musyrikin dengan yang memiliki persenjataan yang sangat kuat. Hal ini dikarenakan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beserta 315 atau 317 sahabat keluar dalam rangka untuk menghadang kafilah dan dagangan Abi Sufyan. Karena para sahabat yang terusir dari kota Mekah dan orang-orang musyrikin telah merampas harta mereka, maka saatnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat merampas balik harta orang-orang kafir Quraisy. Namun Abu Sufyan berhasil lolos dan meminta pertolongan dari Abu Jahal dan juga kawan-kawannya. Kemudian datanglah pasukan Quraisy dengan jumlah 1000 orang dengan persenjataan yang sangat kuat. Maka tatkala itu kondisi yang sangat genting, jumlah yang tidak sebanding dan persenjataan juga yang tidak seimbang. Oleh karenanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdoa dan beristighatsah yang Allah Subhanahu wa taala abadikan di dalam Al-Qur'an. "Idz tastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum anni mumitukum bi alfin minal malaikati murdifin." Ingatlah ketika kamu mohon pertolongan kepada Tuhanmu, lalu itu dikabulkannya untukmu, sungguh Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan bala bantuan kepadamu dengan 1000 malaikat yang datang berturut-turut. Ketika itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersama Abu Bakar menyendiri berdua, sementara seluruh sahabat yang lain maju dalam medan pertempuran. Tugas mereka berdua berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sebelum maju ke dalam medan pertempuran. Maka Abu Bakar radhiyallahu taala anhu berdoa dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga berdoa. Abu Bakar telah selesai berdoa, sedangkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam belum selesai berdoa. Beliau terus menengadahkan kedua tangan beliau diangkat ke atas sampai selendang beliau terjatuh
dan beliau telah berdoa. Abu Bakar radhiyallahu taala anhu yang sudah selesai berdoa datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Rasulullah, sudah cukup doamu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doa-doamu." Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam terus berdoa, mengangkat kedua tangan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau berdoa, "Allahumma innaka in tuhlik hadhihi al-'isabah min ahli al-Islam fala tu'bad fil ardi abadan." Ya Allah, jika kami sekelompok menjadi binasa, maka Engkau tidak akan disembah di atas muka bumi ini. Nabi sallallahu alaihi wasallam terus berdoa sampai Allah turunkan firman-Nya bahwasanya Allah SWT akan berikan pertolongan kepada kaum muslimin sehingga akhirnya mereka menang dalam perang Badar tersebut. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adillah fattaqullaha la'allakum tashkurun." Sesungguhnya Allah telah menolong kalian dalam perang Badar, padahal kalian sangat sedikit jumlahnya. Kalian tidak memiliki kemampuan, Allah yang menolong kalian. Maka bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar kalian bersyukur. Tatkala seorang berdoa kepada Allah dengan menghinakan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka itu salah satu sebab utama agar doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lihatlah Nabi Musa alaihissalam. Tatkala beliau dikejar oleh pasukan Firaun, beliau pergi meninggalkan kota Mesir. Tiba-tiba tanpa persiapan, berjalanlah beliau bersafar dalam jarak yang jauh, menempuh padang pasir tanpa membawa bekal makanan sama sekali, sampai akhirnya tibalah beliau di negeri Madian. Tatkala beliau menghinakan dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, entah dari mana pertolongan datang. Beliau yang merasakan kelaparan sangat hebat. Beliau berdoa, "Faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Ya Rabbu, sungguh aku ini sangat fakir, sangat butuh dengan kebaikan yang Kau berikan kepadaku. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala kabulkan doanya dan Allah Subhanahu wa taala mengetahui keperluan Nabi Musa alaihissalam. Maka Allah menolong Nabi Musa alaihissalam. Lihatlah Nabi Ayub alaihissalam tatkala ditimpa dengan penyakit bertahun-tahun lamanya. Sebagian ahli tafsir mengatakan dia ditimpa penyakit 7 tahun sampai semua orang menjauhi dirinya. Maka beliau berkata sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, "Wa ayyuba idza rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin." Ingatlah tatkala Nabi Ayub berkata kepada Rabbnya, "Ya Rabbku, sungguhnya aku ditimpa dengan penderitaan, aku ditimpa dengan kemudaratan, dan Engkau adalah Zat yang Maha Penyayang di antara para penyayang." Maka Allah pun mengabulkan permohonan Nabi Ayub alaihissalam. Lihatlah Nabi Yunus alaihissalam tatkala diterang oleh ikan paus, "Wa dhannuna inna qadiban fa dhanna an lan taqdir alaih." Lihatlah bagaimana Nabi Yunus alaihissalam tatkala beliau pergi meninggalkan kaumnya dalam kondisi marah dan dia menyangka kami tidak akan menyelesaikan urusannya. Kemudian tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala mengirim ikan paus lantas menelannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fanada fil dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Maka Nabi Yunus pun dari dalam perut ikan paus, dalam kegelapan malam, dalam kegelapan lautan, maka dia mengatakan, "Tidak ada yang berhak disembah kecuali Engkau ya Rabbku. Sungguhnya aku termasuk orang-orang yang berbuat kesalahan." Maka Allah Subhanahu wa taala pun menolong Nabi Yunus alaihissalam. Para hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka di antara sebab utama agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah dengan senantiasa merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Merasa perlu, merasa butuh kepada Allah Subhanahu wa taala, merasa hina di hadapannya. Dan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Qur'an, "Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah, wallahu huwal ghaniyyul hamid." Wahai manusia sekalian,
sungguhnya kalian fakir kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kaya dan Maha Terpuji. Lihatlah, jika seorang ingin dikabulkan doanya, maka hindarkanlah dirinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid." Kondisi orang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala tatkala dia sedang sujud. Dalam hadis lain disebutkan, "Wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum." Adapun sujud, maka bersungguh-sungguhlah dalam berdoa, karena sungguh mudah Allah mengabulkan doa orang yang dalam keadaan sujud. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومصطفى مولانا محمد. Alhamdulillah ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqihi wa imtinani. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu ta'ziman li sya'nihi. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha wattaqu wa dharul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa hafizu 'ala al-ta'ati wa huduril jum'ati wal jama'ah wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa qala ta'ala wa lam yazal qailan 'alima inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.